السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله سنخصص هذا الفيديو إن شاء الله لتمرين تطبيقي، ويشمل جميع ما يوجد وما رأيناه في الأناليز فونكسيونيل. إذا هذا هو التمرين، وهو يتكلم عن شاريو دو غولف، يعني الحمالة اللي كيهزو فيها اللعابة ديال الجولف، الأمتاع، الحوايج ديالهم. دونك هذا الشاريو غادي نطبقو عليه لاناليز فونكسيوني ديالتنا. غادي نشوفو شحال من حوايج. دونك انا مازال ما درت شي حوايج، مازال ما شرحتهم في الفيديو ديال لي كور، مي نقدر نديرهم طبعا، لانكم نتوما تقدروا تكونوا درتوهم في القسم. دونك نبداو على بركة الله. La mise en situation. Le golf est un sport qui impose un déplacement obligatoire، يعني واحد التنقل يعني إجباري، خصك تبقى تنقل pour les joueurs. Donc la distance moyenne d'un parcours est le 8 km et la durée est en général de 5 heures. Le parcours se fait en marchant et que le matériel nécessaire est transporté dans un sac de golf qui pèse environ يعني كيوزن 20 kg. Il apparaît donc nécessaire d'utiliser un chariot qui permet le transport de matériel. يعني حنايا كنتنقلو كنهزو معنا الحوايج ديالنا، يعني خصنا حنا في حاجة إلى واحد الشاريو اللي غادي يهزلنا هادوك الحوايج. دونك برانسيب دو فونكسيون، يعني غادي نشوفو كيفاش كيخدم هذا لو شاريو. ها هو لو شاريو. دونك الصورة ديال لو شاريو كيهز لنا واحد لو ساك. هاد لو ساك كيهز لنا هاد كل الحوايج. دونك elle est constituée d'un châssis sur lequel vient reposer le sac. Donc il y a le châssis ici, ça le châssis. Donc et la batterie d'alimentation. Donc ici il y a la batterie. La motorisation du chariot est assurée par un moteur à courant continu. Donc ça c'est le moteur. Il y a aussi la batterie ici. Donc dans le moteur, il est intégré dans le moteur. Donc pour travailler, pour donc le moteur que travailler. Donc on doit avoir une batterie pour le moteur fonctionner. Donc, donc il y a aussi continu parce que la batterie, il fournit un courant continu. Donc la batterie stocke l'énergie, donc et stocke le courant électrique, mais d'une façon, donc il stocke le courant électrique qui entre dans la batterie. Il est alternatif, mais la batterie il transforme le courant en un courant continu. Donc on doit avoir un moteur qui travaille avec un courant continu. Donc c'est ça le principe. La transmission du mouvement de rotation de ce dernier aux roues. Donc le moteur est transmis يعني كيدوز le mouvement للرويد. Donc les roues arrière motrice est réalisé par un réducteur. Donc un réducteur, on va voir qu'est-ce qu'un réducteur. Donc un réducteur, ce sont des engrenages. Ce sont des engrenages بحال واحد كما كنقولوا واحد الوصلة، وصلة ربط. يعني بحال مثلا هذاك البيستون اللي كيدور، او هذاك كما كنقولوا الروتور اللي كيدور في الموتور، كيدوز هذاك لا روتاسيون كيدوزها لواحد مثلا واحد اونغروناج كدور حتى هي كيدورها، وهذيك الاونغروناج لينا كدور لينا هذوك لي غو ديال هذاك الشاريو. C'est ça un réducteur. Donc on peut aussi modifier la vitesse. Donc grâce à ce réducteur, on peut modifier la vitesse. Donc on va voir ça
un tableau plus précis. Donc une carte électronique, ici, une carte électronique. Donc on va voir qu'est-ce que le rôle de cette carte. Située dans la poignée elle est ici, la poignée, intégrant en particulier un microcontrôleur. Donc un, mécon- un microcontrôleur. Donc, c'est ça le rôle de microcontrôleur. Donc, elle contrôle, donc elle traite les informations, donc traite les ordres de l'utilisateur. Donc, l'utilisateur donne un ordre. Donc, le microcontrôleur, il traite ces ordres, contrôle l'état de la charge de la batterie et avertit l'utilisateur en cas d'insuffisance. بحال مثلا التليفون كتقول لك واش الباتري مثلا ضعيفة ولا قوية بحال هكذا. دونك سي ان ميكرو كونترولور هو اللي كيقول لنا هاد المعلومات. Commande la distribution d'énergie au moteur par l'intermédiaire du variateur. Donc du variateur, le variateur c'est هو اللي كيتحكم لينا في la vitesse. Le variateur. Donc ici le microcontrôleur qui commande lina la distribution. Donc, on va voir que le microcontrôleur, c'est une solution technologique ou la solution technique pour assurer la distribution de l'énergie. Donc, on a ici un tableau. Donc, ce tableau, c'est un dossier technique qui comporte des grandeurs physiques. Donc, ce sont des caractéristiques pour ce chariot. Donc, on a ici la masse. La masse, on connaît tous la masse. Donc, il y a aussi la colorie. Donc, l'L1 ديال هذاك le chariot. Il y a aussi les dimensions. Les dimensions ici, on va voir que les dimensions طول والعرض. Donc, ici, on a trois dimensions. Donc, ici, on a trois dimensions. Pourquoi? Parce qu'on a une dimension, une autre dimension. Donc, on a une dimension et une dimension. Donc, c'est en 3D. Donc, la vitesse du chariot. Il y a la pente. Donc, la pente. يعني أنه في حالة إذا كان لو شاريو غادي مثلا وتلاقى واحد لابونت مثلا واحد مثلا on connaît la pente. Donc ici مثلا الأرض ماشي مستوية يعني كاينة واحد الطلعة. دونك أنه خاصنا ضروري هادي سي اون كونديسيون سي اون كونديسيون اولا غادي يخسروا لنا الرويض ولا شوف. دونك الماكسي هو 20%. هادي لا بونت 20% خاصها ما تفوت 20%. الا فاتت 20% راه غادي دونك هذاك لا بونت غادي تحبس لينا هذاك الشاريو ما غاديش يخليه يدوز. باتري. دونك انا عندنا النوع ديال الباتري كيخدم طونسيون دو 12 فولت. شارجور اوتوماتيك دونك كيتشارجا اوتوماتيكمون. طون دو recharge 8 heures. Donc كيتشارجا في 8 heures. témoin sonore de gestion de la batterie. دونك هذاك السونور اللي كيعطينا مثلا واش لا باتري هي فابل ولا ضعيفة ولا قوية هذاك السونور. sécurité tension de la batterie inférieure à 12 volts. Donc هنا كيقول لك sécurité يعني هادو il entre dans les normes de sécurité dans les normes. Donc خاصنا الباتري يكون inférieur à 12 volts ولا راه غادي يكون خطر على l'utilisateur. Il y a aussi les roues EVA النوع ديالهم. الماس de sac supporté 20 kg. خاصني يكون عندنا 20 كيلوغرام. الا فاتتك 20 كيلوغرام ما غاديش تقدر تكون خلل. précision de positionnement de sac 30 mm. donc ici plus ou moins ici on a plus ou moins 30 mm. donc ici يعني la précision يعني شحال عندنا الحق اننا مثلا اننا ما نحطوش مزيان يعني انه ما تحطوش مزيان فوق هذه كسميتها هذه. donc ici on a dit un châssis c'est le châssis. donc إلا حطينا مثلا الساك خصنا نحطوه précisément sur le châssis. يعني إلا حطينا شويه لهجي ولا هجي دونك عندنا الحق plus ou moins
30 ملم. يعني الا فتي 30 ملم يقدر يطيح هذاك لو ساك من فوق لو شاريو. يعني خصك تحطو مقاد. عندنا لا ريزيستونس او سولي اي ا لوكسيداسيون. هنا لوكسيداسيون يعني انه يتخزى، مثلا يتخز الحديد، يكون صدى. garantie 5 ans. 5 ans donc de garantie. Prix d'achat donc 7000 dirhams. Options disponibles, roue réglable et autonome. Donc auto-nettoyante. Système anti-basculement, frein à friction réglable, support avant professionnel. Donc ici ce sont des options بحال قلتي محسنات او لا ميزات، بحال قلتي مزايا ديال هذوك الشاريو. يعني في اثناء العمل ديالو، اثناء لوتيليزاسيون ديالو، يظهر لك انك راه ان هذاك الشاريو فيه تحسينات، فيه مزايا. يعني بحال مثلا انه ما كيبقاش يتهزهز الى غادي، مثلا ما يبقاش يتهزز، يعني ما كيكونش واحد السكوس. il y a aussi الفخان، تقدر تريغلي هذاك الفخان افريكسيون، يعني درجة ديال الفخيناج. il y a aussi le support، يعني تقدر مثلا هذاك لو شاريو مثلا تهزو معاك. يعني كيكون بعض لي شاريو كيطوو، مثلا هذا ما عرفتش واش كيطوى ولا لا، ما ذكروش هنايا. donc ce sont des options disponibles seulement. Donc ici c'est pas très important. Donc on va faire la correction de cet exercice après un petit moment. donc كما قلنا هنايا اننا غادي نبداو في لا كوريكسيون ديال هاد ليكزارسيس ديال الشاريو دو غولف. دونك غادي نبداو بالاناليز فونكسيونيل اكسترن. دونك كما قلنا انا اكسترن يعني ان كنشوفوا البرودوي من الفوق، كنشوفوه خارجيا، يعني ما كندخلوش نشوفوا في الداخل اش كاين في الداخل ديال البرودوي، كنشوفوه من الخارج، الشكل ديالو، اشنو كنربطوه بالواقع، اشنو هما لي فونكسيون ديالو الى اخره. اذا نبداو اول اوتي اللي كنستعملو، اول اداه اللي هي لوتي اللي كنستعملو في الاناليز فونكسيون هي البيتاكورن. والبيتاكورن هي il permet d'identifier le produit، يعني كتعرفني البرودوي. donc énoncer le besoin relatif au chariot de golf électrique. donc à quoi ou là à qui le produit rend-il service. donc j'ai dit que on va toujours ici on va mettre l'utilisateur. Ici, sur quoi le produit agit-il? C'est le sac. Aussi on a le nom du produit sur le chariot de golf. donc le sac، donc le chariot de golf اشنا هو اشنا هي الحاجه اللي كيدير لنا، اشنا هو الدور ديالو، انه كيهز لنا لو ساك. دونك هذاك لو بروسيسوس انه ترونسبورتي لينا لو ساك ديال sac de golf، يعني انه il agit sur le golf، il agit sur le sac de golf. دونك هذيك الاداه او ليليمون علاش كي اجي لينا هذاك لو شاريو. donc il transporte le sac. donc ici c'est le but principal ou la fonction principale, c'est permettre à l'utilisateur de transporter le sac, c'est ça. donc ici dans le début c'est permettre à l'utilisateur, toujours il y a permettre à l'utilisateur. donc هنا هو اللي كيتبدل à transporter le sac. donc à faire quelque chose donc selon la fonction ديال le produit. donc ici on va faire cela. donc c'est un diagramme. donc c'est un diagramme des interactions. donc كيبين لنا العلاقات بين les fonctions principales. donc on a une fonction principale وحده. il y a le fonction contrainte, il y a la fonction
contraintes ou là les fonctions de service. On peut dire fonction contrainte FC ou là les fonctions de service. اللي هما متعددين يعني كاين بزاف ديال les fonctions de service mais il y a une fonction de principale du produit. Donc ici le produit كيجمع لينا بين la fonction principale 1 et l'utilisateur ou يعني هذاك c'est-à-dire l'utilisateur, oui, l'utilisateur, c'est la fonction aussi contrainte ou la fonction de service 1. Donc, on peut définir donc la fonction principale, il relie entre sur quoi il agit le produit et à qui rend-il le produit يعني service. يعني بين هذا وهذا. Donc, كما قلنا أنه هنايا بين هذا خط هذا هو اللي كيمثل لنا هادي شفتو يجيب لك الخط هنا وحطو لك هذه هي لا فونكسيون برينسيپال. دائما الا قال لك لا فونكسيون برينسيپال راه سهله كتجيب دائما من هذا البيتاغون كتجي لنا ها هو دون كيل بوت لو برودوي اكزيستي سي لو بوت هو لا فونكسيون برينسيپال. كيبقاو لينا لي فونكسيون كونترانت او لي فونكسيون دو سيرفيس. دونك عندنا لو فونكسيون دو سيرفيس 1 joueur de golf كنديرو لنا لو joueur de golf كنديرو لنا لو sac. فونكسيون دو سيرفيس دونك فين كيبان لك هذا الخط هذا دايز من هنا لهنا دائما عرف انه راه هنا كيكون لوتيليزاتور ولا لو جوور دو سي لوتيليزاتور وهنا لو ساك. دونك ايسي هناك بزاف ديال لي فونكسيون دو سيرفيس. مثلا كاين عندنا هنا الكوفر دون فواتور يعني مثلا الكوفر ديال الفواتور فاش غادي نهزو هذاك الساك مثلا غادي نشوفوا واحد لا فونكسيون اللي كتربط لنا بين لو شاريو اي لو كوفر. aussi غادي نشوفوا واحد لا فونكسيون دو سيرفيس اللي كتربط لنا بين لو شاريو اي لو ميليو امبيون يعني لو ميليو اكستيريور. aussi il y a l'énergie يعني لو شاريو الا ما كاين الانرجي ما غادي يخدم. aussi il y a le sol علاش كيتمشى لو شاريو. aussi il y a le terrain aussi il y a le terrain. Donc لو تيران هو داك الغازو علاش كيتمشى. ici il y a on peut dire c'est le support يعني السيبور ديالو اللي هزو شايو support ici. donc هنا FC7 donc FC7 donc FP1 هي la fonction de service permettant à l'utilisateur de transporter le sac de golf. FC1 هي la fonction de service 1 être manœuvré facilement par le joueur de golf. هذه هي la fonction de service اللي كتربط لنا بين l'utilisateur et لا سميتو يعني انه وهذاك لو برودوي يعني انه يكون سهل في الاستعمال. هذا هو la fonction de service. donc la fonction de service 2 s'adapter au terrain de golf. donc هذه هي la fonction اللي كتربط لنا بين terrain و chariot. 3 FC3 s'adapter au sac de golf aussi كتربط لنا بين le sac et le produit. aussi FC4 c'est s'adapter ou être transportable dans le coffre d'une voiture يعني انه ما يمكنش انك تجيب شي شاريو كبير بزاف وتدخلو في واحد الكوفر اللي صغير يعني يكون سادابتابل يعني هذيك راه او لا être transportable يعني انه يمكن لنا نهزوه نديروه في لو كوفر ونهزوه ونديوه يعني ترونسبورتي لو شاريو dans le coffre. donc FC5 résister aux on peut dire agressions ou là les agressions on peut dire les agressions ou là les agrès éviter. on peut dire aussi les intégrations. donc بالعربية هي كنقولوا الضغوط او لا الاكراهات هادوك الاكراهات ديال لو ميليو امبيون يعني résister aux agressions du milieu ambiant يعني انه يكون كيصبر بهذا المعنى.
يعني ان هذاك الشيء يكون كيصبر سميتو كيما كنقولوا حنايا بيشري شي حاجه كتسول واش كتصبر، يعني يكون كيصبر الهواء الخارجي. aussi FC7 être autonome automoteur le temps d'un parcours. يعني automoteur يعني انه كيحسب لينا مثلا لو طون، يعني الباركور هنايا كنهضروا على اش، كنهضروا على الباركور، يعني انه يكون كيضرب واحد المسافه كبيره في واحد الوقت اللي صغير. يعني سي ان اوتوموتور، être automoteur يعني ضرب لينا مسافه اللي تكون مويان، ماشي نقولوا كاع كبيره بزاف، المهم 8 كيلومتر 10 كيلومتر، ولكن يكون في واحد الوقت اللي انه مسموح، وسي انه يضرب لنا واحد المسافه كبيره والباتري ما يكمل، يعني الباتري يكون باقي شاد. اذا هنا être automoteur. aussi il y a plaire à l'œil. il y a l'œil ici. j'ai fait ici c'est l'œil، اولا نقولوا ليستيتيك يعني الجمال ديالو، يعني انك تشوف هذاك الشريط تقول واو جميل، يعني الالوان ديالو اكسيتيرا، هذاك هو الدور ديال الالوان، يعني ليستيتيك او لوي ici او اي ال، يعني لوي يعني اتر بلير او لا on peut dire être plaire à l'œil. c'est ça être plaire à l'œil. donc انك كتشوفو كتعجب به، يعني بلي كولور ديالو اكسيتيرا. Donc c'est la fin de cette partie. On va voir la suite de correction dans la partie suivante, Inch'Allah. Donc si vous avez aimé cette vidéo, laissez un like, participez à notre chaîne et à bientôt, Inch'Allah, à la partie suivante.